Oh itu dia tuh. Ituin. Bang, pelan-pelan bang. Itu keluar pala. Kerja ke bawah bang, kerja ketarik bang. Kerja ketarik bang. Udah dilah belum ya? Belum. Ntar mundur dikit. Diajarin abang mancing dulu teh bang. Iya. Udah belum ya bang? Belum ya? Nah coba. Ya. Abang ambil umpan dulu, cari jatuh dulu. Kerja ke bawah kan ya, kerja ketarik kan Iya, ya? biarin aja, supaya masuk lagi. Enggak. Ya, jangan dua-duanya mulai deh. Suara. Salam. Kerja ditarik kan? Jangan bang, tunggu dulu. Dimin dulu, makanya dimin dulu. Mancing dulu tuh tarik tuh. Ya. Tarik kan sampai dalam? Jadi ya. Belum ya? Belum bang, karena dimainin dulu sama dia. Nanti jatuh. Jangan sampai jatuh. Pendek ya bang kamu? Panjang banget. Ya udah di. Kerja dalam aja bang. Ya dilepe udah ya. Kenapa? Dilepe. Dilepas atau mana bang? Udah diem. Ya belum, apa Diem tarik ya? Ya. Itu dilepe. Udah tarik. Ya. Nah, tarik coba pelan-pelan. Gerakin dikit. Lepas. Ya, habis. Ya, Ada. habis. Situ. Iya. Uji coba ketiga. 2 kali gagal narik. Ya, suaranya lagi. Ya, kita masukin. Memang kalau terang dia nggak mau keluar ya? Buat lagi ya. Buat lagi ya besok. Udah, jadi nggak ada lagi nih ya? Gagal maning. Entah ada. Ntar gua keluar lagi. Oke deh.